Ale Mišak, prestan sa kokotiť. No už natáčam. Round start. To, Áno. ako tú prohru, jo? Jo, asi tak. Takže akí sme my núbovia. Au. Tam je hore. Buzna. Ty vole, za zada, ty vole. Ale som mala jedno oproti. Iza, motala si sa tam jak prd gatia. Čak Jože? hovorím takúto kokotskú mapu, no nehnevaj sa. No, to je na piči. Alpha team wins. Kokos. Tak minule ste ma zobrali, neviem, či tam ty bol Mišak only sniper, no do piči to bolo. V živote nikdy do piči som povedala, skončila som s tými CVčkami, hovorím, fasi. A ja som sa postavila, on už chytil záchvat z urevosti, tak som povedala, ja tu budem stať, tak som sa postavila do stredu mapy a stála som jak trdej a čakala som, kto ma trafi, tam idem. Do piči. Jdu do věže. Jsou tam dva. Jezi, ty Ty piča. kokos, na našu Team respekt. wins. Tung, letela. Round start. Takúto fasovskú mapu. No zaverte Ježiši vilami. Mária. Stop. Nemám šajnu. Tam je hore, piča. Ty kokos, jaká som slepá jak tago. To je skurvysín, ty vole. Alpha team wins. Sráč. To je pičo mapa jak cip toto, vole. No jo. Prsty odumreli do rána, ty kokos. Kde mám ísť za... Prečo mňa? Prečo nemôžeš strieľať po niekom inom? Do piči. Ne, dosť ľudí po mne strieľa do piči, ešte aj ty. Jasné, jak na povel, ne? Ja idem za Radkom. To prdele nahoře. Ty kokos. Vine. Púďa. No, jsi steroid. Čo sa tu motáš jak prd v gatiach? Čo? Že sa tu všade motáš jak prd v gatiach a idú ti dvaja. Bravo team wins. Mám piči, vieš, mi je to jedno. Viete, čo ma môžete? Že Iza. Ne, takéto fasovské mapy ja nehrávam, To to je čo tým. za debila? Uhni. Ty kokos, jeden je nahitovaný jak svinia, aj ten druhý. No. Bravo team wins. A čo? Mám tam jedničku? Mám, nie som znul. Tak, tiško. Round start. Len ma provokuj do piči. Kurva. Ja som sa zasekla. Spása. Počkaj, tu je na streche. Tam bol predo mnou od piči. Blodia tá piča tam dá. No dobre, nech chcipne, tak sme to prehrali. Ty máš pik hapik. Presne, skoči to, makaj. Bravo Pekne. team wins.